Just waiting for it to prepare the live stream. Okay, we are live. Okay. Welina Mai and mahalo for attending this afternoon. The HK West Maui Community Fund wants to remind folks that the musical albums Lei Na Hono Pi'ilani, Songs of West Maui, and Lei Na Hono Pi'ilani Na Mele Ho are available digitally and at mele.com. Both have been nominated for Na Hoku Hanohano Awards, and the accompanying songbook, Lei Na Hono Pi'ilani, is also available online at Kamehameha Publishing or your favorite retailer. All proceeds go to Na Leo Kalele, the West Maui Kula Kaiapuni Auxiliary Organization. Mahalo again for attending today and to Professor Wong for giving this presentation. Aloha. Aloha, Welina mai kākou. Mahalo everyone for joining us this evening. Since 2018, the Na'ai Kane o Maui Cultural Center has been hosting the free public HK West Maui Community Fund Kanaka Scholars Lecture Series. The series is co-sponsored by HK West Maui Community Fund, the University of Hawaii Maui College, Hawaiian Studies Department, the Kue Petition Hui. This lecture occurs monthly. The series features a host of new established scholars, also innovators, and their research work on Hawaii and Hawaiian communities. We probably present this to you via Zoom tonight and live through HK West Maui's Facebook page. Tonight's presentation, we have Dr. Annette Kuuipolani Kanahele Wong, is an associate professor, graduate chair, and coordinator for Manaleo Office, the Kawaihuelani Center of Hawaiian Language and Hawaii Nui Akea School of Hawaiian Knowledge at the University of Hawaii at Manoa. Her work as a publicly engaged scholar, ethnographic theories, and methodologies. For many years, her work has largely focused on a revitalization of the Hawaiian language. The first pilot preschool teacher for the Punana Leo o Honolulu, and worked extensively with the development of educational resources in Hawaiian that housed by many Hawaiian immersion preschools and language immersion programs throughout the state of Hawaii and beyond. She has published some extensive work, including her book, Mai Pukaiki Kula Maniania, and Ike Ulana Lauhala. And Dr. Kanahele Wong, founder of the La Manaleo, Kaulukahi Aloha, and Kawaihuna o ka Na'oau. Give your virtual round of applause for tonight's speaker. Aloha, ama Welina mai, Dr. Annette Kuuipolani Kanahele Wong. Mahalo. Aloha. Aloha mai kākou. Wau no kēia o Kuipo Wong, no leila o wau no ka waha ʻōlelo i ke aiahi. Aloha mai e nā makamaka e hoʻolohe mai nei. No leila i kēia lā e haʻi ʻōlelo aku ana wau e pili hoʻi i ka ʻike o ka ʻōmau kūpuna. No leila, mahalo iā ʻoukou i ke kono ʻana mai e lilo i kanaka waha ʻōlelo hoʻi no kēia mahele o ka ʻike kūpuna e haʻi ʻia aku nei mua ʻoukou. No leila, aloha nui kākou, aloha aiahi hoʻi kākou. No leila, e hoʻā aku ana wau i ka i kaʻu papahana, a no leila i ka noi ʻana ʻia mai e aha e komo i kēia papahana no ke kaʻanalike ʻana i nā ʻike hoʻi o kākou, nā Hawaiʻi. No leila, ua ʻae aku wau a eia naʻe, ʻaʻole naʻe i loaʻa ka poʻo manaʻo no kēia papahana o kēia aiahi. No leila, kaʻu i koho ai ʻo ia hoʻi no Niʻihau, a na ka Niʻihau. E kala mai. Ua manaʻo wau e hiki ana ke holo kēia maliʻa hiki. Aia. No leila, a huikala mai iaʻu, ua koho wau e kūkulu i kaʻu mana kuhi ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, no ka mea o. Ka ʻike aʻu e kaʻanalike aku nei me ʻoukou i kēia ahiahi, aia nō ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻo ia hoʻi ka puke a me kaʻu pepa nui a laeʻula. A makemake wau e hoʻomaka mua i kēia haʻi ʻōlelo ʻana me ka hoʻohanohano ʻana i koʻu mau kūpuna, a ka poʻe hoʻi na lākou i aʻo mai i kēia ʻike o ka lāʻau lapaʻau a me ka hānau keiki iaʻu. A no laila, ua ʻōlelo ʻia, e like me kā kākou i ʻike ai i loko ka ka puke ʻōlelo noʻeau a Pūkuʻi, a no kēia ʻōlelo noʻeau mai kaulaʻi, a mai kaulaʻi wale ka iwi o nā kūpuna. A noʻu hoʻi, a ʻo ka, ua ʻo ka manaʻo hoʻi o kēlā, a mai hōʻike wale aku i ka a i ka moʻokūʻauhau o ko kākou mau kūpuna. A no laila, noʻu, a ua koho wau e hōʻike aku i kēia mau kānaka i mua o ʻoukou no ka mea, ʻo lākou nō ka poʻe a na lākou i, i aʻo mai i kēia mau ʻike iaʻu, a aia nō hoʻi kēia mai loko mai o ka ʻohana. A no laila, e hoʻomaka mua ana wau me a koʻu kupuna kāne a kuakahi, a ʻo ia hoʻi ʻo Nohokula Kaʻohelauliʻi, a noho ʻo ia iā Poʻipē na ʻApuai na a Nuʻuhiwa, a na lāua mai he ʻekolu keiki. A ʻo ia hoʻi ʻo John Kekuhina he kāne, ʻo John Kuʻualoha he kāne, a ʻo Ernest Enoka he kāne, a ʻo ia nō koʻu kupuna kāne. A laila ʻo uh, Ernest Enoka Kaʻohelauliʻi, a noho aku iā Rowena Bonikani Beniamina, na lāua mai ʻo David Nuʻuhiwa, he kāne, ʻo Martha Hulunani Lihilihi ʻĀnuenue, he wahine, a ʻo Sui Lang Lauaʻe ʻOmakana, he wahine, a ʻo Nancy Mililani, ʻo ia hoʻi koʻu makuahine, a me Independence Hoa o Nālani, a me Mildred Hosana Kekela o Nālani, a ʻo kēia kā lākua, kā, kā lāua mau keiki. A laila hānau ʻia mai, a, a lele, kā, a lele kākou i ka mokuʻauhau o koʻu makuahine, a ʻo ia hoʻi ʻo Nancy Mililani, noho iā Henry Kaipo Kanahele, na lāua mai he ʻehiku mau pua, A hoʻomaka ʻia nō me Nancy Ululani, wahine, Pualei Kaʻohelauliʻi, wahine, a ʻo wau aku, a ʻo Annette Kuʻuipolani, a laila ʻo Henry Kaipo mai, he kāne, ʻo Jacob Enoka Kaʻohelauliʻi, he, he, ʻo Kalamai, he kāne, a laila ʻo Thomas Elia Kaʻimilani, he kāne, a ʻo Lefty Kuʻuhoʻonalani, a Kealoha, he kāne. A laila, ʻo wau noho aku iā Lawrence Ipo Keola Wong, a na māua mai ʻo Kurt Iona Kaʻihilani a me Kevin Mika Kahuailani. A ma kēia moʻokūʻauhau, a ua, a ua hoʻolenalena ʻia nā inoa. A no laila, ʻo kēia mau inoa a ʻoukou e ʻike nei i hoʻolenalena ʻia, mai laila mai ka hoʻomaka ʻana o kēia ʻike o ka lāʻau lapaʻau. A ua koho wau he ʻelua māhele ka lāʻau lapaʻau a me ka hānau keiki no ka mea he pili lāua kekahi i kekahi. A no laila, mai koʻu kupunahine mai ʻo Naʻapuwai, a laila lele aku i koʻu kupuna kāne, ʻo ia hoʻi ʻo Ernest Enoka, a laila a mai iā ia aku lele aku i koʻu makuahine, a ma waena o kā lāua mau keiki, ʻo koʻu makuahine a me koʻu ʻanakala ʻo Independence Hoa o Nālani, a ʻo lāua nā mea ʻelua i mālama i hoʻomau i kēia ʻike a o ka lāʻau lapaʻau. A ʻo koʻu makuahine, a laila ma waena o nā keiki a koʻu makuahine, a ʻo wau, a ʻo koʻu, a me ʻelua oʻu palala, ʻo ia hoʻi ʻo Jacob Enoka Kaleihoʻohie lāua ʻo Lefty Kuʻuhoʻonalani a Kealoha. A ʻo lāua, ʻo mākou ʻekolu nā poʻe e hoʻomau nei i kēia ʻike. A no laila, i loko koʻu a, a, a ʻohana, a ʻo kā māua keiki hoʻi, he mau māhoe lāua, a ʻo lāua, ua aʻo aku wau iā lāua i kēia māhele o ka, a, ka lāʻau lapaʻau. A no, no laila, um, a aia kēia poʻe ʻike a pau loa i loko o ka, um, a, ka ʻohana. A, a no laila, e like me kaʻu wehewehe ʻana i ka mokuʻauhau o koʻu ʻohana, eia nō koʻu kupuna kāne, a i ʻike ʻoukou i ko lāua maka, a ʻo ia hoʻi ʻo koʻu kupuna kāne, a he, he aha, he kahuna lāʻau lapaʻau ʻo ia a no Niʻihau, a ʻo ia wale nō ke kanaka hoʻokahi a nāna i hoʻomākaukau i ka lāʻau ʻapu hala, a no nā wāhine ʻapu hala a me ka pōpolo. He ʻelua lāʻau āna i hoʻomākaukau ai no ka wahine hānau keiki ma Niʻihau. A ʻo kekahi hana leʻaleʻa. ʻana, ʻo ia hoʻi ka ka ulana ʻana i ka pāpale lauhala, ke ʻeke um, lauhala, a ka, ʻo ke kā ʻupena, ʻo ia nō kekahi hana a punahele ana, a, akā ʻo kāna hana maʻamau, a he mahiʻai ʻo ia. A no laila, ma kona pā hale, a nui nō nā, nā mea kanu lāʻau lapaʻau āna i kanu ai a no ka mālama ʻana i kēlā māhele o ka lāʻau lapaʻau. A ʻo ke kiʻi ma ka ʻaoʻao ʻākau, ʻo ia nō koʻu makuahine, a ʻike ʻoukou i kona maka, ʻo koʻu makuahine he kākau ʻōlelo ʻo ia no ka hale pule ʻo Iubile a Niʻihau, aia nō ma Niʻihau, a ʻo kekahi a kuleana ona, ʻo ia hoʻi ka mālama ʻana i kona ʻohana. A a me nā ʻohana a pau o Niʻihau. A ʻo kekahi mea nui āna i lawelawe ai, ʻo ia hoʻi ka pule ʻana no nā kānaka a pau i noi mai i kēlā i ka leo pule a no ka maʻi paha he aha lā. No laila ʻo koʻu makuahine ʻo ia nō ka wahine nāna i i aha i lawelawe i kēlā mau māhele o ka a ka pule ʻana no nā kānaka a pau o, o Niʻihau, ka poʻe hoʻi i makemake a, i ka leo pule. A no laila, lele mai kākou i kēia māhele o ka pepa nui lae, laeʻula a me Pukaiki Kula Māniania. A, ua hoʻomaka wau i kēia papahana ʻimi noiʻi a, no ka lāʻau lapaʻau a, mai ka koʻu komo ʻana i ke kula hoʻonaʻauao a, no ka a, pepa nui a, laeoʻo. A, a laila, i koʻu hoʻomaka ʻana i ke komo ʻana i ke uh, i kēlā uh, i ke kula uh, no ka hoʻopau ʻana i ka pepa nui laeʻula, uh, ua hoʻomau wau i kekahi o nā ʻike, uh, ʻike kupuna. A no laila, ʻo ka mea nui i loko o kēia uh, pepa nui laeʻula aʻu, uh, ʻo ia nō nā ʻike o koʻu mau kūpuna. A he mau māhele i loko o kēlā pepa nui, a no laila, ua hoʻopuka ʻia kēia a pepa nui laeʻula, a Pukaiki Kula Māniania no Niʻihau na ka Niʻihau. A i ka, um, ke, i ka makahiki hāʻulelau hoʻi, a iwa, a 2010, a ʻo ia ka makahiki aʻu i puka ai me kēia pepa nui laeʻula. A no laila, mai loko mai o kēlā um, uh, pepa nui laeʻula, hānau ʻia mai ʻo Mai Pukaiki Kula Māniania a Puʻuwai Aloha o ka ʻOhana. A ua paʻi ʻia kēia puke i ka makahiki 2019 a he ʻelima mokuna i loko o kēia puke. Um, ua uh, uh, kākau wau i ka ʻike e pono ai uh, no loko o kēia puke, A eia naʻe, ʻaʻole i loaʻa nā kiʻi. A no laila, hoʻokahi manawa ua, uh, ua ma mua o ka hoʻouna ʻana aku i kēia uh, puke iā uh, o, i ka hale paʻi o ke kula nui, uh, ua lele māua ʻo kaʻu kāne i Kauaʻi a uh, ʻimi no nā kiʻi. A no laila, nā kiʻi i loko o kēia uh, moʻolelo nei aʻu, a uh, ua uh, kiʻi ʻia nō mai ka hale, uh, mai kēlā hale uh, uh, Kauaʻi History Society, um, ʻo ia hoʻi kēlā hale uh, mālama ana i nā kiʻi kahiko, nā moʻolelo, a uh, i ko māua hele ʻana, a laila ua uh, Pōmaikaʻi maoli nō a wau i ka loaʻa ʻana o kekahi kanaka i ʻano ʻike i koʻu um, uh, um, manaʻo. A no laila, ua hāpai mua wau i ka noi, mamake wau e hele ma laila i ʻimi i kiʻi. A eia kahi mea kūpaianaha. A i koʻu wā i hele aku ai i kēlā wahi a no ka ʻimi ʻana i nā kiʻi, ʻo kēia kiʻi e kū mai nei a ma kēia puke, ʻo ia ke kiʻi i, ʻo ia ke kiʻi mua loa i lele mai a ma kēlā a ʻimi ʻana i nā kiʻi a no kaʻu puke. A no laila, kēia kiʻi a kākou e nānā nei, ʻo ia nō ka inoa o kaʻu puke. A ʻo kekahi mea kupaianaha hou aku, ua kapa ʻē ʻia kaʻu puke i kēia inoa, mai Pukaiki Kula Māniania. A ma mua o ka ʻimi ʻana ʻia o kēia mau kiʻi nei, a i koʻu ʻike ʻana i kēia kiʻi, hoʻomaka ana hoʻi koʻu, um, koʻu maka e hāloʻiloʻi, a no ka mea, noʻonoʻo ana wau i koʻu mau kūpuna, a i ka wehe ʻana i ke ala. A noʻu, a ʻaʻole i hoʻopaʻakikī ʻia ke ala noʻu e e ʻimi ai i kēia um, uh, papahana nui o ka hoʻopuka ʻana i kēia puke. Uh, ʻo ke kiʻi mua aʻu i ʻike ai, ʻo ia nō ke kiʻi, a laila, ua huli aku wau i ka wahine, ʻōlelo wau, ʻae, ʻo kēia nō ke kiʻi o ka inoa o kaʻu puke, a ʻo kēia ulu niu a kākou e nānā nei, ʻo Pukaiki Kula Māniania. A ua huli mai kēlā wahine, a ʻōlelo ʻo ia iaʻu, oh, kupaianaha maoli nō kēnā moʻolelo āu. A ua huli aku wau i kaʻu kāne, ʻōlelo, a nānā, waiho ʻia i loko o ka leo pule a na ke Akua e wehe i ke ala. Noʻu iho, inā ʻaʻole ke Akua i ʻae iaʻu e paʻi ʻia kēia moʻolelo, ʻaʻole nō paha um, he loaʻa wale mai o kēia mau uh, pōmaikaʻi uh, i waiho ʻia maila i mua oʻu. Uh, ua huli aku wau a uh, ua mahalo aku i ke Akua, a laila ua mahalo wau i koʻu mau kūpuna i ka wehe ʻana i ke ala a i hiki ai ke ke uh, hoʻoholo mua ʻia kēia uh, uh, puke, uh, ʻo ia hoʻi ka hānau ʻia mai o kēia moʻolelo a mai kekahi kupa mai o Niʻihau. A no laila, uh, eia nō ʻo Mai Pukaiki Kula Māniania a Puʻuwai Aloha o ka ʻOhana. A no laila, i ka wā i noi ʻia mai ai, ua ʻano hāpai wau i ka, ua hāpai ʻia ka manaʻo, nāu e koho i ke kumuhana a e haʻi ʻōlelo ai. A ua ʻupu mai ka manaʻo o kēlā mau moʻolelo mokuna ʻelua, ʻo ia ka ʻehā a me ka ʻelima. A ʻo ia kekahi mea liʻiliʻi wale nō aʻu e haʻi aku ai iā ʻoukou i kēia lā. A ʻo ka ʻiʻo, e pono ʻoukou e heluhelu i ka puke. Ma laila e loaʻa iā ʻoukou ka, ka ʻiʻo hoʻi o kēia moʻolelo e haʻi aku nei. A no laila, a eia nō kekahi kiʻi o Pukaiki Kula Māniania, a ʻo kēia kiʻi ʻai ma ka ʻāina. A no laila, ʻo kēlā kiʻi a kākou i, i nānā aku nei, kēia kiʻi, a ua paʻi ʻia kēia kiʻi mai waho mai o, uh, o ke kai. ʻeā, mai waho, mai waho mai o ke kai. A no laila, ʻo kēia kiʻi, a ua paʻi ʻia mai ka ʻāina mai. Mahalo hoʻi iā Ken Sakamoto a i ka hoʻolako ʻana i kēia kiʻi, a ua paʻi ʻia kēia kiʻi i ka makahiki 1999, a no laila, ua loaʻa mai kēia, kēia kiʻi i koʻu wā i hoʻonoho ai i kaʻu uh, mana kuhi no kēia ahiahi, a ua noʻonoʻo wau, oh, kūpono kēia hōʻike ʻana iā ʻoukou, kekahi kiʻi o Pukaiki Kula Māniania mai ke kai mai a ʻo kekahi mai ka ʻāina. A ʻo ke kiʻi ma ka ʻaoʻao ʻākau, a ʻo ia nō ke kaona o Puʻuwai. A no laila, um, ʻo koʻu kumu i koho ai i kēia mau kiʻi nei, uh, ua hoʻohui wau i kēia mau inoa uh, mai Pukaiki Kula Māniania a Puʻuwai Aloha o ka ʻOhana, uh, no ka mea ʻo Pukaiki Kula Māniania, ʻo ia ka ʻāina hānau o koʻu makua kāne, a ʻo Puʻuwai Aloha o ka ʻOhana, ʻo ia ka, ka ʻāina hoʻi o koʻu, uh, uh, koʻu makuahine, ʻo ia kona wahi i hānau ʻia ai. A no laila, mai loko mai o kā lāua um, uh, pulapula hoʻi, ʻo ia hoʻi ʻo wau, a pēlā hoʻi i, i aha, i puka ai kēia inoa, ua manaʻo wau e he aha e pono e hoʻohanohano ʻia koʻu mau kūpuna ma ka ʻaoʻao o koʻu makua kāne a me koʻu mau kūpuna hoʻi ma ka ʻaoʻao o koʻu makuahine. A e like me kā kākou i nānā aku nei, um, ʻo ka mea wale nō ma ka ʻaoʻao o koʻu uh, makua kāne, a ʻo ia wale nō ke keiki hoʻokahi, uh, a no laila he hoʻokahi wale nō ʻo ia. Uh, ʻo kekahi, e like me kaʻu ʻōlelo, kekahi mea nui hoʻi no kēia mau kiʻi, uh, kahi hoʻi um, i hānau a i hānai ʻia ai koʻu mau uh, mākua a me koʻu mau kūpuna. A no laila, ʻo ka uh, haʻawina mua na kākou o kēia ahiahi, uh, pili nō i ka ʻapu hala. Uh, ʻo ka ʻapu hala, he lāʻau lapaʻau kēlā i uh, uh, i ha, uh, ha, hoʻomākaukau ʻia no nā wāhine hānau keiki. A no laila, uh, he aha ka manaʻo o ʻapu? A ʻo ʻapu, e like me ka ʻōlelo wehewehe a Pūkuʻi, ua kala mai, a ʻo ia hoʻi kēlā ʻano um, coconut shell cup, yeah, i hoʻohana ʻia no ka mea inu. A laila hala, um, ʻo ia nō uh, ke kumu hala. A nui hewahewa nā kumu lāʻau hala ma Kaneʻohe nei. A ʻo ke kiʻi a ʻoukou e nānā nei uh, no kēia um, ʻapu, uh, naʻu nō i aha i, i, i waʻuwaʻu i kēia um, ʻapu nei mai ka, um, mai ka iwi mai o ka niu. A i koʻu wā i noho ai he haumāna ma loko o ka papa, um, uh, kēlā papa ma ka hana ka ʻike, a no laila, ua aʻo, a ua aʻo aku wau, ua aʻo ʻia mai wau i kēia, a, ka hana ʻana o kēia ʻapu nei, a no laila, ʻo ia nō ke kiʻi o ka ʻapu, a i mea hoʻi e hōʻike ai iā ʻoukou he aha lā ia mea he ʻapu. A ʻo ke kiʻi ma lalo mai a pili nō i ka hala, a no laila hiki iā ʻoukou ke heluhelu ma ka haole. Eia naʻe ʻo ka hala i makemake ʻia no kēia lāʻau ʻapu hala, ʻo ia kēlā, um, kēlā ʻaʻa hala, yeah, ke ʻaʻa hala. A ʻo ia ka mea i kahalenalena ʻia. Uh, ma kekahi ʻano ʻōlelo ʻana, ua kapa ʻia ʻo ia ka ule hala. A no laila, ʻo ia nō ka mea i hoʻohana ʻia no kēia uh, lāʻau uh, lapaʻau uh, ʻapu hala. A he aha ka hana a ka ʻapu hala? No laila, he nīnau, he nīnau maikaʻi kēia. He aha ka hana a ka ʻapu hala? Um, i koʻu wā e noho pū ana me koʻu makuahine a no ka um, kākau ʻana i kaʻu pepa nui uh, uh, laeʻula a me kaʻu mau papahana ʻimi noiʻi, a ua nui koʻu noho pū ʻana me ia he alo a he alo, a no ka nīele ʻana e pili ana i kēia mau ʻike. A no laila, a ʻo, eia nā mea āna i haʻi mai ai, ʻeā, ʻo ka ʻapu hala, ʻo kāna hana, ʻo ia hoʻi ka, a, ka, a, ka hoʻōla ʻana i ka puaniani o ka makuahine. A, e huikala mai iaʻu, a no ka mea, maopopo iaʻu ka manaʻo o ka puaniani, eia naʻe i koʻu ʻimi ʻana ma loko o ka puke wehewehe a Pūkuʻi, ʻaʻole i loaʻa kekahi ʻōlelo wehewehe a no kēia manaʻo o puaniani. A ka ʻōlelo wehewehe a koʻu makuahine, ʻo ia hoʻi ke ʻano no ka hana, ka wā i hāpai ai ka makuahine, a ma muli o ka hele a kaumaha o kona ʻōpū akā ke hānau ʻo ia, a hakahaka mai o loko o ka ʻōpū. A ʻo ia ke kumu o kēia ʻapu hala, ʻo ia nō ka mea nāna e ma kekahi ʻano hakahaka o ka ʻōpū, I kekahi manawa, a nāwaliwali ka makuahine, a no laila, ʻo ia kēia manaʻo o ka puaniani, ʻo ia hoʻi ka, a, a, ka hoʻohoʻāʻo hou ʻana o kēlā a, hoʻōla hou ʻana i ke kino o ka makuahine. A ʻo kekahi manaʻo i koʻu manaʻo, ua āna i ʻōlelo mai ai i kekahi manawa ma hope o ka lōʻihi loa o ka hānau ʻana i ka pēpē, a hele a māluhiluhi ke kino o ka makuahine. A eia nō ka ʻōlelo wehewehe a no māluhiluhi a he huaʻōlelo i paʻa iā kākou a i maopopo hoʻi iā kākou kona mau manaʻo. A no laila, eia nō ka ʻōlelo a wehewehe a Pūkuʻi. A no laila, no ka pono hoʻi o kēia lāʻau ʻapu hala, he aha ka mea e pono ai? A ʻo ia hoʻi ka niu, a ka niu, ʻo ia nō ka coconut, ka ʻuala, sweet potato, ke kō, sugar cane, ke aʻa hala, ʻo ia hoʻi kēlā um, um, ʻaʻo o ka hala, ka ʻōpuʻu maiʻa, uh, kapa ʻia he aha he um, uh, banana flower, um, a laila a me ka paʻakai. A ʻehia manawa e inu ʻia ai kēia lāʻau? Um, he ʻelua manawa. Uh, a ʻo ia ka mea uh, e inu ʻia ai. Uh, no laila, ʻo ka um, lula hoʻi, ʻo ka lula hoʻi no kēia um, ʻapu hala nei, kala mai iaʻu. Uh, A ʻo ia hoʻi ka pule, a ʻo ka pule he mea nui ka pule, ka pule ʻana ma mua, a ʻo ka inu ʻana i kēia ʻapu hala, ʻo ia hoʻi ka penu, ʻeā, ka penu ʻana, ʻo ia ka moe ʻana o ka makuahine ma ka ʻōpū, a laila penu ʻo ia. A ʻo ka manaʻo o penu, ʻo ia hoʻi ka inu ʻana i kēlā um, a lāʻau mai loko mai o ke pola a me ke puna, ʻeā, ʻaʻole ʻo ka a kiʻi ʻana i ke kīʻaha a inu wale e like me ke kope. ʻAʻole pēlā. No laila, pono ka makuahine e moe ma ka ʻōpū, a laila inu ʻo ia i ka lāʻau. A ʻo ia, ʻo ia nā, a, nā mea e pono ai no kēia ʻapu hala. A, a eia kekahi, no laila, aia nō ka ʻike piha o kēia o kēia lāʻau nei i loko o ka mokuna a ʻehā o ka o o, o Mai Puka Iki Kula Māninia a Puʻuwai Aloha o ka ʻOhana. Uh, eia nō um, uh, kaʻu keiki kāne a me kaʻu um, keiki hanauna a uh, ʻo lāua hoʻi uh, nā hanauna i loko o koʻu ʻohana a uh, i aʻo ʻia i kēia ʻike no kaʻu mau uh, māhoe A ua aʻo aku wau iā lāua i kēia. ʻike nei ma muli o ka ma muli o koʻu um, hoʻomākaukau ʻana i ka ʻapuhala no, no nā kānaka, a no nā wāhine hānau, a hānau pēpē. A no laila, uh, ua noʻonoʻo wau, ʻo kaʻu uh, mau māhoe, ua ʻano maʻa lāua i kēia hana, ʻo kaʻu keiki uh, hanauna hoʻi, ʻo ia ʻo um, Aloha Nāmakanalani, um, ʻaʻole nō ʻo ia i, i aʻo ʻia. Uh, e like me kaʻu ʻōlelo ma ka moʻokūʻauhau, ʻo wau a ʻo koʻu mau palala, ʻo mākou ʻekolu i loko o nā keiki ʻehiku a koʻu mau mākua, ʻo mākou ʻekolu ka poʻe i, i aha, i lawe a mālama i kēia ʻike kupuna no ka ʻapuhala. A eia nō he ʻekolu hanauna ma neʻi nei, ʻo koʻu makuahine, a ʻo wau, a ʻo kaʻu keiki hanauna. A no laila, a mau nō ke ola o kēia ʻapuhala i loko o ko mākou ola, ʻeā, a hiki i kēia manawa. Inā hānau kekahi um, keiki, a hānau ʻia kekahi pēpē i loko o ka ʻohana, a no laila, inā i loko o koʻu ʻohana, a ʻo wau nō ka mea nāna i hoʻomākaukau aku i kēlā lāʻau. A inā i loko o ka ʻohana o um, koʻu ʻohana, a no laila ua holo lākou i koʻu uh, palala a i ʻole i koʻu ʻanakala. Uh, a no laila, ʻano lele kākou i ka māhele o ka hānau keiki. Um, no laila, ʻo kēia uh, māhele o ka hānau keiki, uh, he mau mea e, e hahai ai uh, noʻu ʻo ma muli o koʻu uh, noho pū ʻana me koʻu makuahine, a no laila ua ʻano aʻo mai ʻo ia iaʻu e pili ana i kēia, kēia hana no ka hānau keiki. Uh, he lula nō, ʻeā, he lula e, e hahai ai, a uh, eia nō ka lula, A ʻo ka wahine hāpai, ʻeā, ma mua hoʻi kēia o ka kona wā hāpai ʻana. A no laila, ʻo kekahi lula, ʻo ia hoʻi ke komo ʻole ʻana i ka lei, ʻaʻole ʻae ʻia nā wāhine e lei i ka lei i ka wā hāpai, a me ka ʻai hele ʻana, ʻeā, ʻaʻole hiki ke kiʻi ka ʻai a kū i luna a hele i ʻō i ʻaneʻi. ʻEā, like me kākou, hele kākou i kekahi wahi a ʻaʻohe wahi e noho ai, a ʻai ana nō, ʻEā, ʻai hele, ʻai hele, ʻo ia ka manaʻo. a, a me ka, a, ka ʻai ʻana me ka pahi. ʻAʻole ʻai, a ʻae ʻia ka ʻai ʻana o ka wahine hāpai me ka pahi. ʻO ke kumu, a he mea kēlā e aha e moku ai ka waha o ka pēpē, inā ʻai ka māmā me ka pahi ma kahi hoʻi o ka puna a me ke, a, ke puna, A laila kekahi manawa ke hānau ʻia mai ka pēpē, moku ko lākou uh, lehelehe, a ʻo ia ke kumu i pāpā ʻia ai ka wahine ʻaʻole hiki ke ʻai me ka pahi. A ʻaʻole hiki ke hāpai i nā mea kaumaha inā hāpai ʻoe i ka mahina mua, ʻelua, ʻekolu, pāpā ʻia ʻo ka hāpai ʻana o ka makuahine i ka um, uh, i kekahi mea kaumaha, a no laila, ʻaʻole ʻae ʻia, a, a me ka waʻuwaʻu ʻana i ka ʻōpū. a ʻo kēlā māhele o ka waʻuwaʻu ʻana i ka ʻōpū, a ʻo ia nō ka mea e hele ai a loaʻa kēlā a, mau a, laena ma luna o ka ʻōpū a kapa ʻia he nakakata. A laila, a, a ma mua o ka hānau ʻana, ʻeā, a ma mua o ka hānau ʻana, a, a no laila ʻo kekahi mea a e pono ai, a ʻo ia hoʻi, a kupuna, inā he kupuna kou, he makua, um, A no laila, ʻo lākou wale nō ka poʻe i ʻae ʻia, ʻeā, e noho pū mai me ʻoe a kōkua iā ʻoe ma ka hānau ʻana. A ʻaʻole i ʻae ʻia nā keiki, ʻeā, nā keiki, hōʻole ʻia ka noho pū ʻana o ke keiki me, me ka makua hānau, a ʻo ke kumu o kēlā, inā um, a kau ʻia ka ʻeha o ka makuahine hānau ma luna o ke keiki, a he mea pilikia kēlā. A ʻo kekahi hoʻi, ʻo ia kau ʻana ka maka. He mea nui kēia, a no ke kau ʻana ka maka o ka makuahine a hānau, ʻeā, a ua ʻōlelo ʻia mai kau ka maka iā haʻi, inā ʻo wau a kaʻu kāne wale nō, a mamake wau i koʻu makuahine, koʻu tita paha, me aʻu, a ʻaʻole i loaʻa kekahi o lākou ma laila, ʻaʻole hiki, ʻeā, ua ʻōlelo ʻia e hānau ʻoe, ʻeā, no ka mea ke kau ana kou maka i kēlā kanaka, a ʻo ia ka mea nāna e hoʻopaʻakikī i ka hānau ʻana i ke keiki. A no laila, nā pono e pono ai no ka hānau ʻana i ke keiki, a ma mua o kou hānau ʻana, ʻeā, a eia nō nā pono, ka uhi pela, a ka pahi ʻumiʻumi, a i ʻole ka ʻūpā, ka lopi, a pakeke wai wela, a ke kīhei ʻōwili, a kekahi kaiapa welu a me ka nūpepa. A no laila, ʻo ka uhi pela, a ua hoʻohana ʻia me nā kiʻi ka ʻōpua o ka makuahine, a no laila, he kōkua kēlā iā ia ma ka hānau ʻana. A ʻo ka pahi ʻumiʻumi, ʻo ia ka mea e ʻoki ai ka piko o ke keiki a mai ka honua aku. A ʻo ka lopi, ʻo ia ka mea i hoʻohana ʻia no ka nākiʻi ʻana. A ʻo ka wai wela, a no laila, he hana ko ka wai wela inā hānau ʻia ka pēpē a uliuli ka ʻili, a he, he hōʻailona kēlā o ke anu. A no laila, ua hoʻokomo ʻia ka honua i loko o ka wai wela, a na kēlā wai wela e hoʻopumehana hou i ka pēpē. A ʻo ke kīhei ʻōwili, ʻo ia hoʻi ke kīhei e ʻōwili ai a paʻa ke keiki kai hānau ʻia mai. Um, ke kaiapa welu, a ʻaʻole wau um, ʻike no ka mea i koʻu wā i hānau ai kaʻu mau māhoe, ʻaʻole wau i hoʻohana i ke kaiapa welu. Ma Niʻihau naʻe, i ka wā ʻakahi nō hānau ʻia ka pēpē, ua hoʻohana ʻia ke kaiapa welu ʻōwili wale ʻia, ʻaʻole i uh, kaiapa ʻia e like me kēlā ʻano poʻe kaiapa a kākou e kūʻai nei nā Pampers hoʻi, ʻeā. Uh, ʻo ke kaiapa welu, ʻo ia nō ka mea a lākou i kaiapa ai. ʻŌlelo ʻia, a uh, inā kaiapa ʻoe i kāu keiki i ka kēlā ʻano kaiapa maoli, a hele a kokē ka ʻūhā o ka keiki, a no laila, ʻaʻole lākou i mamake ke kokē ʻana o ka uh, kutē hoʻi, ʻeā, ka ʻūhā o ka pēpē, a ʻo ke kaiapa welu, ʻo ia ka mea i wili ʻia paʻa uh, no ka pēpē hou. A me ka nūpepa, ʻo ka nūpepa, ʻo ia ka mea i ʻōwili ʻia ai a paʻa ka honua uh, no ka honua o ke keiki. Uh, ʻo ka pahi uh, ʻumiʻumi, uh, no laila, ʻo ia kā lākou mea i hoʻohana ai ma mua uh, no ka loʻo ʻole iā lākou ka, ka uh, ʻūpā, a laila ʻo ka pahi ʻumiʻumi ua ʻōlelo lākou, ʻo ka pahi ʻumiʻumi, ʻoi aku ka maikaʻi no ka ʻoki ʻana i ka honua. No ka mea, ʻo kēlā pahi ʻumiʻumi, hoʻokahi manawa e, e koe ai, a uh, ua moku kēlā uh, honua, ʻo ia hoʻi ka piko, ʻeā, o ke keiki. A laila, a ka wā i hānau ai. Um, ka wā o ka makuahine i hānau ai, a ʻo ka mea maʻamau, ʻo ia hoʻi nā kūpuna, nā mākua, a me kekahi kākoʻo. A ʻo ia ka poʻe um, i aha i uh, noho pū me lākou. Um, ka poʻe um, uh, kākoʻo aku i ka, uh, uh, ka wahine hānau. A hoʻomanaʻo wau i ka wā koʻu makuahine hānau ai i koʻu palala helu ʻekolu, a ʻai nō mākou ma laila, a no laila ʻai mākou ma kekahi lumi, a uh, ʻano pili i ka uh, kekahi lumi a koʻu makuahine i hānau ai. A no laila ma kēlā lumi a mākou, ua noho pū koʻu kupunahine me mākou, a ka ka lumi i hānau ai koʻu makuahine ʻo koʻu pāpā wale nō, koʻu kupuna kāne a me koʻu uh, māmā nui, ʻo ia hoʻi ʻo Hulunani. A uh, kēlā inoa aʻu i haʻi aku nei iā ʻoukou e pili ana iā uh, Lihilihi, Hulunani Lihilihi Ānuenue, ʻo ia kekahi um, mea kākoʻo uh, no kēia māhele o ka hānau keiki. A no laila, um, uh, he ʻelua ʻano hānau ʻana. Ka hānau hoʻokahi ʻana o ka makuahine nona iho, a me ka hānau ʻana me ke kākoʻo. A uh, inā hānau ana ʻoe, ʻaʻohe poʻe kōkua iā ʻoe, a uh, hemo ka wai, a uh, no laila, eia nō kāu hana. Uh, ma Niʻihau, ua loaʻa kēlā ʻano pela hao, a no laila, kiʻeneneʻi ka makuahine i lalo, a puliki ka hao, a ma mua o ka hānau ʻana, pono ka uluna, kekahi uluna, kīhei, uhi pela paha, kāwele, a me kēlā mau mea ʻē aʻe, ka lopi, ka pahi ʻumiʻumi, ka nūpepa, a me ka pākeke wai wela. No laila, pono ʻoe e hoʻomākaukau mua i kēia mau mea ma mua o ka hānau ʻana i ke keiki. A pehea lā, he loaʻa nō nā wāhine hānau no lākou hoʻokahi, ʻaʻole i loaʻa, ʻaʻole i makemake i ke kākoʻo no lākou. A noʻu, pēlā wau i kau nui ai i kēlā noʻonoʻo, he mau wāhine ikaika kākou, ʻeā, nā wāhine Hawaiʻi, a manaʻo wau ʻo nā wāhine a pau, he mau wāhine ikaika. A no koʻu lohe hoʻi i kēlā moʻolelo i ka ʻōlelo ʻia ka hānau hoʻokahi ʻana o kēia mau ʻanakē oʻu, a ʻaʻole i makemake i kekahi kākoʻo. A no laila, ʻo ia nā pono e pono ai ma mua o kou hānau ʻana inā ʻo ʻoe hoʻokahi wale nō. A laila, ʻo ka hānau ʻana me ke kākoʻo, a e like me kaʻu ʻōlelo, ʻo ia hoʻi ka makua a i ʻole kāu kāne, a kekahi lālā o ka ʻohana, ʻeā, a, a me nā pono ʻē aʻe a pau. A no laila, ʻo ka makua, ʻo kāna, a, he makua paha kēlā no ka wahine, a ʻo ke kāne, ʻo ia hoʻi kāu kāne, a me kēlā lālā o ka ʻohana. No laila, i loko o koʻu ʻohana, ʻo koʻu mau kūpuna, a koʻu kupuna kāne me koʻu kupunahine ma ka ʻaoʻao o koʻu makuahine, a me koʻu ʻanakē a ʻo Hulunani, a ʻo lākou ʻekolu nā poʻe hoʻohānau keiki. ʻO koʻu makuahine a me koʻu makua kāne. A no laila, inā hānau keiki kekahi i loko o ka ʻohana, ʻo lākou ka poʻe na lākou i kākoʻo aku. A no koʻu makuahine hoʻi, a ʻo koʻu makua kāne, ʻo ia nō ka mea i kākoʻo iā ia. A no laila, ua mahalo wau i ka ʻike o kēia poʻe kūpuna i ka ʻimi ʻana i, i ke ala hoʻi pehea e mālama i ke ʻano ka hānau ʻana i ke keiki. A he aha ka hana e hana ai? A no laila, inā ʻaʻole kākou ʻike pehea kākou e hana ai. A no laila, a he mau mea e noʻonoʻo ai kēia ʻano māhele hoʻi o ka hānau keiki, a e hoʻokamaʻāina iā kākou. A ua mahalo wau a i ka wā i hānau ʻia ai kaʻu mau moʻopuna, a ʻo wau pū nō kekahi a me kaʻu hūnōna a me kaʻu māhoe. A ua ʻike wau ua kau ka maka o kaʻu māhoe iaʻu. A ua hānau ʻia kaʻu moʻopuna ʻelua ma ka Lāpule. A no laila, hoʻomākaukau ana māua ʻo kaʻu kāne hele i ka pule a kāhea mai kaʻu māhoe mā, a hele mai ka mea ka hopipila. A ua haʻi aku wau iā ia, ʻaʻale, ʻolua, maikaʻi ʻolua me ka ʻaʻale, hele mai, tia manawa, a laila, kau ʻoe i ke kelepona. A huli aku wau i kaʻu kāne, a, a he, lawe aku ʻoe iaʻu i ka hokupila, hele ʻoe i ka pule. A ʻo ia, A laila, ua hele wau a noho pū me lāua. A no laila, ʻo kēlā hana, ʻo ia hoʻi ke kau o ka maka. ʻEā, ua kau kona maka iaʻu, a ʻo ia kona kumu i kāhea ai iaʻu. Ma Niʻihau i ka wā ma mua, ʻeā, ka hana pehea, inā kau ana kou maka, ai, ai kāu kāne i ka lawaiʻa, i kahi mamao, pehea e kiʻi koke ai iā ia a hoʻi mai. A ua haʻi mai koʻu makuahine i kona hānau ʻana i koʻu um, lala hope loa paha. A koʻu pāpā, ua hele ʻo ia i ka lawaiʻa, a no laila i kona wā i hānau ai i koʻu palala, a ua pono e kāhea ʻia koʻu pāpā e hoʻi mai. A ia wā, loaʻa ka pahu kāhea, a hiki nō ke kāhea aku ma hea lā ʻo ia. A ua hoʻi mai koʻu, wahi āna, ua hoʻi koʻu pāpā me ka holo naʻaupō ʻo ia ma ka lio, a hōʻea mai i ka hale. Hele hōʻea i ka hale, a ua mea, a nahae ka lole wāwae. a holo ʻo ia i loko, a i kona hōʻea ʻana aku ma, ma hope o ke kua o koʻu makuahine, ʻo ia ka wā i hānau ai koʻu makuahine a i koʻu palala. A no laila, a he mea kupaianaha, ʻeā, i kekahi manawa, ka noʻonoʻo ʻana i ka hiki koke ʻana mai o ka mea i kau ʻia ka maka, ʻeā, a, akā inā ʻaʻole ʻike ʻoe, ʻaʻole hiki ke, um, a ke loaʻa koke kēlā mea āu e kau nei i ka maka, no laila mai kau ka maka. A hoʻomanaʻo wau i kekahi moʻolelo a koʻu uh, makuahine i haʻi mai ai e pili ana i koʻu uh, hoahānau, ʻeā, kekahi o koʻu hoahānau. A no laila, ua kāhea ʻia ʻo ia e hele hoʻohānau i koʻu hoahānau. A i kona hiki ʻana aku i ka hale o koʻu hoahānau, a ʻo ia a me kekahi ʻanakē, ʻo lāua wale nō. A iā lāua iho e kōkua ana iā ia no ka hānau, a haʻi koʻu hoahānau ia, i koʻu makuahine, a mā, a kāhea aku kaʻu tāne hoʻi mai. Ua huli ʻo ia, ʻōlelo aku ʻoia i koʻu hoahānau, e, mai nō noʻonoʻo aku i tāu tāne, pehea e loaʻa koe iā ʻoe, iā kākou tāu tāne. A ʻoluʻolu mai nō ʻoe i ka poʻe loaʻa, māua, ua lawa. Mai nō ʻoe piʻitoimi ʻoe i tāu tāne. Manaʻo i tāu tāne, ʻaʻole hiki ana iā ʻoe ke hānau. A no laila, ua haʻi aku ʻoia i koʻu hoahānau, e ʻoluʻolu, mai nānā aku i kanaka loaʻa ʻole ma laila, ʻeā, nānā mai iā kākou ka poʻe i mua o kou alo, a mai tautaʻi aku iā haʻi. A no laila, noʻu, a he mea nui tēlā, kēlā e hoʻomaopopo ai um, iā kākou ka poʻe hānau keiki, a no ka mea, a, inā ʻaʻole maopopo, ʻeā, kēlā ʻano, a ʻo ia ka mea nāna e hoʻolōʻihi ka hānau ʻana. A ua mahalo wau i ke Akua e hānau ana kekahi hūnōna ʻē aʻe aʻu, a i kēia pule nei nō kona lā e hānau ai, a ʻo ia hoʻi kēia Pōʻaono e hiki mai ana, a e hānau ana ʻo ia um, ke pule nei i ke Akua. A ʻai nō wau ma neʻi nei a, a hānau ʻo ia no ka mea a e hele ana māua ʻo kaʻu kāne i Hilo i kēia Pōʻaono. A. Akā, ua haʻi wau iā lāua, E ʻolua, inā kokoke mai ka manawa e hānau ai, mai kau ka maka iaʻu. E kāhea naʻe iaʻu, ʻeā, a pule wau me ʻolua, a laila, hānau ʻolua, ʻeā. Mai nō a kau mai ka maka iaʻu no ka mea, e paʻakikī ana ka hānau ʻana. A he ʻōlelo aʻo wale nō kēlā i nā keiki, a laila, ua haʻi mai kaʻu keiki kāne, ʻaʻole pilikia e Māmā, a hele ʻolua. A ke kokoke mai ka wā, a naʻu nō e kāhea aku iā ʻolua. A no laila, ʻo kēia nō ka māhele o ke ʻano ka hānau hoʻokahi ʻana a me ka hānau ʻana me kekahi kākoʻo. A ʻo ka hana hoʻi a ka makua, ʻeā, um, ʻo ia hoʻi uh, ka mālama ʻana, ʻo ia ka mea nāna e mālama i ka pēpē, a ka mea nāna e lawelawe i nā mea e pono ai ka pēpē, no ka mea ke hānau ma Niʻihau, ke hānau ka makuahine. Kekahi manawa no ka lōʻihi o ka hānau ʻana hele a pau ka ikaika, A no laila, māluhiluhi ke kino i kahi mea ʻaʻole hiki ke mālama i ka pēpē, a no laila, ʻo kēlā makua, a ʻo ia kāna hana. A ʻo kekahi hoʻi, a ʻo ia ka mea nāna e ʻomo i ka nalu o ka pēpē. A i loko o koʻu ʻohana, ʻo koʻu kupuna kāne a me koʻu uh, māmā nui, ʻo ia hoʻi ʻo Hulunani, ʻo lāua nā mea aʻu i ʻike maka ai i ka ʻomo ʻana i ka nalu o ka pēpē mai ka ihu mai. A no laila, ʻo kēlā nalu, ʻo ia nō kēlā wai a i loko o ka ʻōpū, i loko o kēlā ʻeke keiki. A i ka wā i ola ana ka pēpē i loko o ka ʻeke keiki, a ʻo ia nō ka mea a komo i loko o ka ihu o ka pēpē, kekahi i loko o ka waha. Ma waho nei naʻe, hoʻohana ke kauka i kēlā ʻūpī, a he ʻano ʻūpī e ʻomo ai kēlā mau mea a ka nalu o ka pēpē i waho, a ka poʻe Niʻihau, a me ko lākou waha pololei nō i ʻomo ʻia ai kēlā mau mea, kēlā nalu mai ka ihu, a laila ka a kekahi manawa o ka kēlā mea mai ka waha mai. A ka hapa nui naʻe o ka manawa ʻo ka nalu wale nō ma ka ihu. Wahi a koʻu makuahine, a inā um, ʻaʻole ʻomo ʻia pau maikaʻi kēlā nalu i loko o ka ihu o ka pēpē, a ke hele walaʻau mai ke keiki a hiki ke lohe ke kani i loko o kona ihu. A ʻo ke kumu no kēlā, ʻaʻole i ʻomo ʻia pau loa kēlā nalu mai loko mai o ka ihu o ka pēpē. A ʻo ia ka hana a ka makua, a ʻo ke kāne hoʻi ʻo kāna hana, ʻo ia ke kākoʻo ʻana i kāna wahine ma ka hānau ʻana. A no laila ʻo ke kāne ʻo kāna hana, ʻo ia ke kū i hope o ka, a, ka wahine, a koʻo i kona kuli i hope o kēia a, kua o ka makuahine, ʻo ia hoʻi kahu i, kahi i kau ai ka ʻeha no ka hānau ʻana. A me kona pulihi ʻana iā mua nei o ka wahine me kona mau lima, a i hiki ka wahine ke a, kiʻeneneʻi me ke kū pololei i luna, no ka mea, ke kiʻeneneʻi ka wahine ʻaʻahe kākoʻo ma mua nei a hina wale aku i lalo. A no laila, ʻo ke kāne, ʻo kāna hana kēlā a koʻo i ka kua o ka wahine a me ka puliki ʻana iā mua nei o ka wahine, i hiki ka wahine ke kiʻeneneʻi me ka pololei ʻeā o ke kino. A ʻo ke kākoʻo hoʻi, a e like me kaʻu ʻōlelo, a ʻo kāna hana hoʻi, ʻo ka ʻoki ʻana i ka piko, ke hānau ʻia mai ka pēpē, a nāna nō i ʻoki i ka piko, a, a me ka mālama ʻana i ka honua. ʻEā, ka mālama ʻana i ka honua, a no laila kēlā nūpepa, ʻo ia ka hana ke hānau ʻia mai ka pēpē, hānau ʻia ka honua a ʻoki ʻia ka piko o kēlā honua, ua ʻōwili ʻia paʻa i loko o ka nūpepa, a laila lawe ʻia aku i kahi e kanu ʻia ai. A ma Niʻihau kahi aʻu i maopopo ai i kanu ʻia ai ka honua o koʻu mau kaikunāne, ʻeā, koʻu mau palala pau loa, aia nō ma waena o ka ʻīpuka pā o ka pā hale. ʻAʻole i kanu ʻia ma kekahi kihi o ka hale, ma waena wale nō o ka pā hale. A ua ʻōlelo ʻia a kekahi manawa a mea hele, hele ka mea ka puaʻa, no ka mea holoholo wale ka puaʻa ma ʻō ma neʻi, ka pōpoki paha, a ʻeliʻeli ʻeliʻeli i kēlā mau lua, a ʻo ia ke kumu i kanu ʻia ai ma waena o ka ʻīpuka pā. Kekahi ʻōlelo a koʻu makuahine i ʻōlelo mai ai, a ʻo ka manaʻo hoʻi kēlā i, i ʻole e haʻalele ke keiki i kona wahi hānau. A kala mai iaʻu, ʻo wau, ua hānau ʻia wau ma Kauaʻi, a ʻo ia nō paha ke kumu aia wau ma Oʻahu nei, a ʻaʻole i kanu ʻia koʻu honua a ma Niʻihau ma Pukaiki Kulamāniania. A ʻo ia hoʻi ka mea nāna i, a, ia i mālama i kēlā mau kuleana. A ʻo ke kupuna, ʻeā, a e like me koʻu ʻohana, koʻu kupuna kāne, ʻo kona kuleana kēlā ʻo ka hoʻomākaukau ʻana i ka lāʻau ʻapu hala a me kēlā lāʻau pōpolo. Nāna nō i hoʻomākaukau nā hoʻomanaʻo wau nā wāhine hānau keiki a pau loa ma Niʻihau, a nāna hoʻokahi, a hoʻomanaʻo wau i koʻu noho pū ʻana me ia, a ʻo kaʻu hana ʻo ka nānā wale nō iā ia, ke ʻano kāna waʻu ʻana i kēlā mau mea hoʻomākaukau ʻana. A ʻaʻole nō wau i ʻike a e komo mai ana nō kēlā hoihoi, hoʻomau ʻia kēlā hoihoi i loko oʻu, a i kēia hana a koʻu mau kūpuna i kēia wā hoʻi aʻu e ola nei i kēia manawa. A no laila, ua mahalo wau i koʻu mau kūpuna. No ka mea, ʻo kekahi mea, eia kekahi mea kūpaianaha hoʻi i koʻu wā i hoʻomaka ai e noʻonoʻo hou i kēia ʻike o koʻu mau kūpuna. ʻAʻole wau i ʻike he mau mea waiwai paha kēia e noʻonoʻo ai, a no ka mea, ʻike ʻoe i kou mau kūpuna i ka hana i kēia mau mea, ʻaʻole nō ʻoe i hoʻolilo i kēia mau mea he mau mea e aha e e e hoʻolilo ai he mau mea nui kēlā i loko o kou ola, a laila ʻo wau, ʻaʻole nō wau i hoʻolilo i kēia mau mea, he mau mea nui kēia i loko o koʻu ola. A eia naʻe, i koʻu wā i komo ai i ke kula nui, a no ke aʻo ʻia o kēlā mau a nā ʻano ʻike kūpuna like ʻole, a hoʻi hou akula koʻu noʻonoʻo i koʻu kupuna kāne. A ʻo ka mea hoʻi aʻu e hoʻomanaʻo ai koʻu hoʻomaka mua loa ʻana e kākau i kēia moʻolelo, a i koʻu ʻike ʻana i koʻu kupuna kāne, a kahi āna i aha i hoʻomākaukau ai, ke ʻano o kāna um, hele ʻana i loko o ka māla a ʻoki i kēia mau lāʻau a laila me ka hoʻomākaukau ʻana. Mai ka hoʻomaka ʻana a hiki ka, uh, ka uh, pau ʻana o kēlā lāʻau. Um, Ua hiki iaʻu ke ʻike me he mea lā aia nō koʻu kupuna kāne ke ola mau nei me aʻu, a no laila ua mahalo wau no ka mea ua hiki iaʻu ke ʻike a ʻo koʻu kupuna kāne, a ʻo ia hoʻi ka mea nā kekahi mea nāna i ʻano alakaʻi mai iaʻu i loko o kēia papahana aʻu i ʻimi noiʻi ai a me ke kākau ʻana hoʻi i kēia puke ʻo Mai Pukaiki Kula Mānini a Puʻuwai Aloha o ka ʻOhana. A ʻoiai ua ʻano hōʻike mua aku nei wau i kēia manaʻo a, a ke kākoʻo ʻo ia hoʻi, um, ʻo kekahi mea nui hoʻi i loko o kēia māhele, ʻo ia nō ke kau o ka maka a me kau o ka ʻeha. Um, no laila, uh, i ka wā i hānau ai ka, ka makuahine, um, ʻo ke kau ʻana ka ʻeha, ʻo ia hoʻi kēia ʻeha ka makuahine hānau e ʻauamo nei, ua hiki ke kau ʻia ma luna o kākou, ka poʻe ikaika. A, a penei hoʻi ka hana i ka wā i ʻumi ai ka makuahine, a ʻumi pū kākou me ia i ka wā like. A ʻo ia kaʻu mea i aʻo aku ai i kaʻu keiki kāne. Um, no kēlā hana. A ke ʻumi ka wahine, a ʻumi pū ʻoe, a e ʻumi pū ana wau me ia kekahi. A ʻo ia ka mea e kākoʻo ai i ke, i ka hānau ʻana o ka, um, uh, ka makuahine i ka, uh, i ka pēpē. Uh, ua mahalo wau i kēia ʻano ʻike no ka mea i ka wā i haʻi ʻia iaʻu kēia mau uh, uh, ʻōlelo nei, a ʻaʻole nō wau i, i noʻonoʻo, a laila i ka hānau ʻia o kaʻu mau moʻopuna, a laila ua hoʻohana wau i kēia ʻike a i loko o kēlā hānau ʻana. A no laila, a e hoʻomau ʻia ana nō kēia mau ʻike i loko o ka hānau ʻana i ka keiki a kaʻu mau moʻopuna, a ke manaʻolana nei, a e hoʻonui ʻia mai ana ka moʻopuna a i kēia kēia mua aku, a e ola mau ana ka ʻike o koʻu mau kūpuna. A no laila, me ia manaʻo, a mamake wau e mahalo hou aku iā ʻoukou, a i ka hoʻolohe ʻana mai i kēia mau moʻolelo aʻu i haʻi akula iā ʻoukou, a inā he mau nīnau paha, manaʻo paha, e hāpai wale mai. Mahalo nui. Mahalo, Professor Wong. Um, I'm, um, so I'll be monitoring the, the um, Facebook for questions, and we have, do have some coming in through chat. And for those of us like me, I'm embarrassed to ask, could you perhaps give a one or two sentence summary of um, like any take homes from your talk? Okay, so basically I was just um, presenting of the birthing of Ni'ihau, um, how um, the birthing um, of Ni'ihau uh, took place, and then uh, the preparation of um, Hawaiian medicine uh, for the birth mother. Yes. Have you? And so have you been able to deliver this talk in, in other venues? Well, the reason why I said I wanted to do it in Hawaiian, because the book is written solely only in Hawaiian. The two chapters that I presented, it's the La'au Lapa'au, it's a Hawaiian medicine, and then Hanau Keiki is the birthing of Ni'ihau, how the Ni'ihau people give birth to their children on Ni'ihau. So I was thinking if there's any questions people want, so I can explain it in English. Good plan. So the first question, what is uhipela? Oh, uhipela is the bed sheet. Kalamai, I should have had Hawaiian and then not same. Uhipela is the bed sheet. Okay, the uses of bed sheet is that so on Ni'ihau, what they use is to use the bed sheet to tie around the mother's stomach, right below your breast. So they tie it and then so when the mother is ready to give birth, so she would just hold the bedspread and then press it down to help with the delivery of the child. So when they push it down, because they're kneeling down, yeah, to give birth, and then that will just help the baby to come out faster. Yes. That makes sense? Yeah, sounds very practical. And what are some of the ways that you would want to further your research and documentation of Ni'ihau, either the just communities in general or birthing practices or la'au lapa'au? For the Hawaiian medicine, I still practice that until today. So, for those that need it, so I have been working with the Kalihi, is it Kokua Kalihi? Kokua Kalihi, In yes. Kalihi, yes, with Kaiulani Odo. So she was at one of the presentation that I did for La Mana Leo on UH campus. So she was interested in learning the La'au Lapa'au. So she invited me to go and present it to the mothers that was going to give birth. So, in the future, this is what I'm thinking. When I retired, I'm not teaching any classes. So I would love to continue on this to work with the Hawaiian community. For those that interested in what I presented today, so that was one of the things that I thought about that until I retired. So looking forward for that. But I know there's a lot of women that wanted to give birth at home. And they're aware of that the book was written only in Hawaiian. So they have to know some kind of Hawaiian to understand. But if there are any questions, the audience have they can contact me or email. I'm open to that. Thanks for being open for that. And I'm sure you will have lots of questions a lot of times. People post after they get to watch the video again. And this is a question from your slide. You had a lot of different kinds of kako'o, like the different roles for either a helper or different kinds of kako'o. Can you describe that again? I had a makua. Makua is a parent. So if I am the one that give me birth, and then my parents, normally it's the parents that assist you with birthing. And then I also have a kupuna, which is your grandparents, in my ohana, in my family. So both of my grandparents on my mother's side, they were the one that assist my family, for my mother and my aunt. So they were the one that assist them in giving birth. And then I had one of my aunt, that was the name in the genealogy that I showed on the slide. So her kuleana responsibility is to the caring of the baby. It could be the, the kupuna or could be the kako'o. But part of that, sometimes the kako'o is the one that assists with the cutting of the umbilical cord. Um, and then to caring for the, um, the afterbirth. And we call that honua. And then outside here, they call it iewe. So um, the kako'o is the one that um, really take care for that. Uh, it's to um, place it in um, a pu'olo and then wrap it and then close it together. And then they always, in my family, uh, I, I remember one of my brother was, um, when my mother gave birth to uh, the number three brother uh, of mine. So my dad um, and I, so I went to go help my dad bury his um, uh, honua. Uh, so uh, for my family, uh, my dad uh, normally buried uh, right in the middle of the, the, um, the gate where you come in the yard and then you go out. So right in the middle. So I always ask that, why is that? You know, why is it not in a corner of the house, uh, any place in the yard, but why in the middle of the gate? So the response that I have from my mom was that um, uh, it was the intent of for the child not to leave their home. So the child have to remain um, in their home. So the other thing that I mentioned is that I was um, I, uh, I was born on Kauai. So um, I don't know where my um, honua was buried. So anyway, um, and my brothers and sister, you know, all of their, all of theirs, those that was born on Niihau was buried um, at our home or the, the home of my grandparents. And then, um, yeah, so the kako'o, and then one of them, my aunt, uh, her kuleana, I remember um, that brother of mine uh, when my mom gave birth. Um, so when we heard the cry of my brother, so we were invited to go and, um, you know, to look at the newborn baby. So my aunt was the one that, um, so normally outside here, they use that, I don't know what they call it. You know, when baby get hanabara, so they, they suck that thing from the nose. it's like, what is that called? Is that a squeezer? No, yeah. I know what you're talking I, about. I, I don't know. So anyway, so I was talking, uh, well, what I was saying is that uh, my aunt used to suck it, you know, from uh, her mouth, you know, just to suck all, all that. Um, it's the, um, what is that called? Amniotic in the mother. So we call it nalu. Uh, nalu uh, is the word for that. So when the baby is in the, the womb of the mother, you know, all of that uh, stuff will go in the nose and in the mouth. So my aunt and my grandfather, uh, they were the one that do that. So there's only certain people that could do that part. Not all of, you know, people could do. So I know in my family was my uh, grandfather and my uh, aunt. So they would just suck that thing out and spit it out. and you know, uh, as a young kid, I looking, oh, that's so gross. But um, according to my mom, you know, it's more cleaner and then it's it's best for the child. So the other thing that she mentioned that um, sometimes if you don't really suck all of that nalu from the nose of the baby, and then when they grow, you know, when they grow up and then they, when they speak, you can hear that that noise in the no in the nose is because not all of that um, um, nalu came out. So that was one of yeah. So that was nalu, um, the word nalu. Um, and then this is actually a more of a question from me because I saw in your bio that you wrote a lot of children's books or you had authored some children's books. Are those? Um, uh, well, the, uh, I think the book, oh, sorry, go ahead. Oh, I said, um, I was wondering, is that recently or is that a new project? Or did I get the bio um, wrong? No, no, there were a lot of children books that um, I did the editing um, of the books from um, Dr. Um, Sam Noel Warner. Um, so he was the, um, uh, uh, what is that? He's the, he is the person who, who wrote those children books, uh, literature books. So I, I was just the, edit, the editor for that, me and then this other professor at Manoa. I think they were uh, the first set and then the second set. So both of us was the um, the editors for uh, the books, the children books. Okay. Um, Lance, I might have to ask you to um, ask the questions on Facebook because I do see there's comments, but I, I don't, they're not coming through for me. I'm sorry. Okay. Okay, no problem. Um, I think the first question is from Nadine Awana, and she asks, do you know of other neighboring islands that have similar practices to Ni'ihau birthing? Um, well, you know, I, I, I'm not sure I know um, the Kalihi one, and I'm not familiar with outside of uh, Kalihi because Kalihi, um, the only reason why I know, uh, because I, you know, been working with them um, a while ago. Um, and then on uh, Niihau, um, you know, if they're on the island that they have to give birth over there, they'll just give birth on the island. Um, but on Kauai, I'm yeah, I don't really know. A lot of the young generation now, they all go to the hospital and give birth. So outside of um, what I know and uh, the one that I work with, those are the only one that I know right now. Okay, um, the next question is from um, Nalani Podluski, and she says, uh, and she says, Aloha nui e kumu uh, kuai kau puke ma UH Press. No, mahalo nui e Nalani. yeah, helu helu oi ka puke, uh, loa ka ike i loko. I think to go along with that question, um, Roxanne Davis, what is the name again of the puke? Oh, mai pukaiki kula māniania a pu'uwai aloha o ka ʻohana. That's a long one. I'll post the link um, on in the chat box so that everybody um, on Facebook can, they don't have to go searching through UH Press's website to find it. I'll just, I'll, I found the links. I'll just post it there. Thank you. Mahalo, Lance. I think that's all the questions that I see. Um, so mahalo nui for coming to our speaker series. And if you have a chance, please look at the recording on our website. So uh, there might be more questions later on. Okay. Well, thank you so much for um, inviting me to be a part of this um, uh, speaker. So I'm, um, I'm really um, honored to be one of those that um, could come and share uh, my stories with all of you. Mahalo nui. Mahalo nui. Okay. A hui hou. Hui hou.